gooda Wajch toom daut Joa aufschluten. Wie woaren daut aufschluten met Lowen, met Priesen, met Sinjen. Hia es daut ieeschte Leet, Wada un Wada, wäajen hee es emma wada tru jewast. Wan Twiewel mie kjemt un dän Fräd von mie nemt, sajcht, ekj hab nich Uasoak to sennen, dank ekj die doch, dank ekj die doch. Wan de Stemm, waut ekj hia, es de Stemm es von Angst, waut de Hopninj em Hoat well vestonen, dank ekj die doch, dank ekj die doch. Een Leet von Danksagung es een Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Jäajen Läajes un Diestanis met een Jehowa no die. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Joa en aul es fa mie. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von woo goot du best, wada un wada sinj ekj. Wan ekj aules velia un daut Volkj sikj to lot, Hopninjswajch un Licht doot en daut Grauf, saj ekj die no, dan saj ekj die no. Een Leet von Danksagung es een Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Jäajen Läajes un Diestanis met een Jehowa no die. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Joa en aul es fa mie. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von woo goot du best, wada un wada sinj ekj. De Fräd en däm Harn, de Fräd en däm Harn, de Fräd en däm Harn jeft mie Krauft. Ekj hia niemols opp, ekj hia niemols opp, nuscht helt mie trigj von dien Pries. De Fräd en däm Harn, de Fräd en däm Harn, de Fräd en däm Harn jeft mie Krauft. Ekj hia niemols opp, ekj hia niemols opp, nuscht helt mie trigj von dien Pries. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Joa en aul es fa mie. Ekj frei mie em Harn. Ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von woo goot du best, wada un wada sinj ekj. Ekj sinj von woo goot du best, wada un wada sinj ekj. Ekj sinj von woo goot du best, wada un wada sinj ekj. Best du mie tru. Du best mien Grunt, dän Steen, wua ekj opp sto. Een aundra Grunt es bloos dien Jesacht. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, diene Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj daut Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Äwa un äwa, to aule Tiet. Mien Gott es tru von Aunfank bat Enj. Doot von mie flot, en miene Henj. Ekj woa am priesen met aul miene Krauft. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, diene Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj daut Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma passieet, ekj sto opp dän Steen, hee es mien Tooveschicht. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Waut emma mucht komen, waut emma passieet, ekj sto opp dän Steen, hee es mien Tooveschicht. Waut emma mucht komen, waut emma daut kost, secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, diene Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj daut Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Diene Leew vesajcht nich, diene Jnod haft kjeen Enj. Trubbel mucht komen, dan noch sinj ekj daut Leet. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Secha sto ekj opp waut du vesprakjst. Dankscheen, Jesus. Wan wie trigjkjikjen, jo, ekj kaun werkjlich daut sajen. Ekj sto faust opp waut hee vesprakjt. Ekj hab jeseenen, hee haft goode Dinja jedonen fa mie. Ekj hop, hee haft goode Dinja jedonen fa die. Oba een Dinkj weet ekj gaunz secha. Wie seenen am, wie kjennen am seenen, wan wie no am seenen doonen. Soo, sieekj no am vondoag. Aus ekj auleen un veloaren wia, diene Jäajenwoat, dee wia mien Tus. Du wieescht doa un best hia krakjt nu. Opp jieda Boajch un jieda Tol, du jeefst mie Hopninj aule Tiet. Du wieescht goot un best goot krakjt nu. Ekj hab jeseenen, du best tru. Jeseenen, woo du Läwen brinjst en mie. Brinj ekj die Pries, un du best wieedich. Gott, du best daut aula wieet. Ekj weet, daut du helst dien Wuat. Jeschichten kaun ekj vetalen. Brinj ekj die Pries. best goot. Ekj hab jeseenen, du best stoakj. Ekj hab jeseenen, du best tru. Un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, daut du leefst. Ekj hab jeseenen, daut du heelst. Ekj hab jeseenen, daut du ratst. Un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, du best goot. Ekj hab jeseenen, du best stoakj. Ekj hab jeseenen, du best tru. Un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, daut du leefst. Ekj hab jeseenen, daut du heelst. Ekj hab jeseenen, daut du ratst. Un ekj sie jetroost. Ekj woa daut noch wada seenen. Ekj hab jeseenen, du best tru. Jeseenen, woo du Läwen brinjst. Brinj ekj die Pries, un du best würdich. Gott, du best daut aulawieet. Ekj weet, daut du helst dien Wuat. Jeschichten, waut ekj vetal. Brinj ekj die Pries, un du best würdich. Gott, du best daut aulawieet. To je Berge woa ekj daut sajen. To de Kranke woa ekj daut sajen. To Veloarne woa ekj daut sajen. Ekj woa et sajen. De Dinja, waut ekj hab jeseenen. To Famielje woa ekj daut sajen. To de Onjeit woa ekj daut sajen. To de Welt woa ekj daut sajen. Ekj woa et sajen. De Dinja, waut ekj hab jeseenen. Opp een Enj, opp een Enj von daut Joa 2023, un wie kjennen bloos sajen, ekj hab jeseenen, waut Gott haft jedonen, hee es goot. Ekj hab mie en dit Leet, foll mie bloos mea Dinja bie. Un Gott, dee wees mie Dinja, woo hee es bloos soo goot jewast un hee es tru jewast to ons. Ekj hop, hee haft daut to die uk jesajcht. Ekj well bloos met eene stelle Tiet met die toop. Ekj wudd bloos froagen, daut du diene Uagen toomoakst. Häw diene Haunt enne Hecht un dank Gott bloos, woo hee es tru jewast to die. Du kaust bloos sajen: Gott, ekj wudd kjeene Jeschicht vetalen. Mie faulen soo väl Dinja bie, Gott, woo ekj kaun trigjkjikjen en 2023 un ekj kaun sajen: Du wieescht goot. Du leidst ons. Du leetst ons nich em Stich. Du heelst, wua wie krank wieren. Du leidst ons. Du jeefst ons niee Ensecht. Du jeefst ons Weisheit. Gott, wie sent bloos soo dankboa vondoag soo es. Aule Pries jeit no die. Wie lowen die, wie priesen die, wie danken die, daut du soo goot best jewast to ons en 2023. Un daut wellen wie ons fausthoolen, die wie sajen, wie wellen aun diene Haunt fausthoolen, wan wie en 2024 nengonen. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die un wie priesen die, wie sent die goot. En Jesus sienen Nomen, jieda eena sajcht Amen. Amen. Ekj hab junt aul jesajcht, welcome hia. Gooden Owent aula. Mie freit, daut jie hia sent. Dit es een Owent to fieren un bloos bät trigjkjikjen un uk verwoats kjikjen. Trigjkjikjen en 2023 un uk verwoats kjikjen en 2024. Un bloos Gott siene Scheenheit, aun siene Scheenheit denkjen un kjikjen, woo hee ons jeleit haft un woo goot hee es jewast to ons. Un soo vondoag hab ekj bloos sea waut Besondret fa ons, un waut wie aul lang nich jedonen haben, veleicht haben wie noch nich mol ea. Oba vondoag soo owes well ekj de Elders nopp kjrieen, daut see woaren nopp komen un see haben een Wuat fa junt, wua see junt bloos kjennen Moot toospräakjen opp daut Enj von 2023. Soo, wie woaren dee eene Haunt jäwen. Elders, komt aula nopp. Sea special, daut see hia sent. Een von onse Elders es nich hia, Jake Thiessen es nich hia. Jake un Agatha sent en Canada, dee haben een nieet Grootkjint, een nieet Grandbaby. Un soo see sent nich hia vondoag. Un oba mie freit daut, daut de Elders hia sent. Dit es Fernando Letkeman, wäa am nich kjant. Noch mea mol froagen see mie, wäa es daut, dee waut noch mea mol rät enne Kjoakj, dee waut de MC deit, dee met dän Boat. Nu woaren see mau nich mea weeten, es daut een ekj sie ooda du. Fernando Letkeman, daut es Albert Fries un Pastor John. Daut es bloos goot, daut Dinkj, daut see hia sent vondoag. Un soo, 2023 es derch, wie stonen opp de Schwal von 2024. Un ekj kjikj en 2024 nenn. Un daut es bloos eene goode Jeläajenheit, wua jie kjennen Säajen spräakjen opp de gaunze Kjoakj, opp de Congregation aula. Un bloos ons aula Moot moaken. Soo, ekj well ha, daut de Elders sellen hia sennen, toom daut see kjennen to junt räden un een Wuat junt jäwen un bloos een Säajen spräakjen opp junt. Soo, wan wie kjikjen en 2023, es daut Joa langsom jegonen ooda bosich jegonen? Woo haft daut junt daut jefeelt? Langsom ooda bosich? Sea bosich. You guys? Jo, mie haft et bosich jegonen, daut, dan es daut schwoare Tieden sent, ooda goode Tieden, de Tiet, dee jeit either way bosich. Jo, that's just hastich rom. Fa John es et langsom jewast, sajcht hee. Feelt sikj daut langsom jegonen, 2023? Ekj woa langsom ella aus jie, Junges. Soo daut, wan eena ella woat, dan woat daut langsomer gonen aus nu? Jo. Daut es een gooda Troost. Kjenn jie bloos hastich een Dinkj sajen, Fernando, kaust du mie sajen, no waut kjikjst du verwoat en 2024? Doa sent mearere Dinja, wua ekj verwoat kjikjen doo. Ekj frei mie sea fa daut komende Joa. Oba een Dinkj, wua ekj sea mie too freien doo, wua ekj nu verwoats kjikjen doo, ekj un miene Fru räden latst von een poa Dinja, waut wie wellen aus Couple doonen dit Joa toom wausen fa ons. Un doa frei ekj mie sea too. Dinja, waut wie noch never ea jedonen haben. Wie sent mearere Joa befriet, oba wie haben noch een Deel to lieren. Un soo, wie wellen, jo, ekj frei mie bloos fa waut wie woaren doonen un waut de Results woaren sennen. That's good. How about you, Albert? Fa mie es een Dinkj, wua ekj verwoat kjikj un waut es een Goal, waut ekj mie jesat hab. Ekj well met de Menschen, waut nu sent bie mie, well ekj mea Tiet nämen fa un een jratren Impact loten, een Poat von daut, waut ekj lota äwen noch von räden, oba de Oabeida, waut ekj unja mie schaufen hab, jäw ekj dee mea aus bloos eene Städ to schaufen. Ooda woaren dee mea metnämen een Dach von hia aus bloos daut dee sent, daut dee haben fa mie jeschauft. Un ekj weet, daut es een Challenge fa mie, oba ekj well een jratren Unjascheet moaken aun de Menschen, waut ekj veauntwuatlich sie. I like it. How about you, John? Wie wellen dit Joa äwa reisen. Wie wellen no Vancouver Island foaren, aus wie fa ons 10. Anniversary, soo daut es aul verbie. No, ekj well sea prädjen dit Joa. Ekj well mea prädjen dit Joa aus väajet Joa. Bloos daut jie weeten, wan jie wellen wajchtrakjen, woat nu veleicht de Tiet sennen. Oba no, ekj kjikj verwoat no näakjstet Joa, waut Gott woat doonen. That's right. Ekj hab uk Dinja, wua ekj verwoat kjikj fa ons perseenlichet Läwen. Wie haben some Plons jemoakt fa mie un Christy un Dinja, wua wie verplonen. Een Dinkj es uk eene Reis moaken, some Dinja vebätren bie Hus un veschiedne Dinja. Wie kjikjen verwoat, oba ekj kjikj uk verwoat en some Dinja, waut wie en de Kjoakj wellen doonen. Un lota woa wie mea hieren von daut. Un fa mie, mie feelt sikj soo, opp daut Enj von daut Joa, ooda en daut niee Joa nenn gonen, mie jeft mie daut soo scheen. Ekj hab verwoat jekjikjt to daut. Mie feelt sikj daut no een frescha Aunfank. Ekj weet nich, woo junt daut feelt, oba daut feelt sikj bloos fresch. Daut es een bät soo aus wan daut Hus es gaunz rein jemoakt, ooda, ekj weet nich, woo ekj daut mott sajen, oba daut es eefach bloos een Joa es mol verbie, wie kjennen opp een reinet Papia aunfangen, daut fangt fresch aun un een fresh start. Ekj kjikj actually en een dictionary, un daut sajcht een freschet Joa. Wan eena denkjt aun New Year's, daut es een freschet Joa. Daut es nich bloos een nieet Joa, daut es een freschet Joa. Un soo daut wensch ekj fa junt uk aula, daut wie kjennen bloos een reinet, freschet Joa aunfangen. Un soo, wie woaren fuaz en dit nenn gonen hia, Albert, ieescht aun die eene Froag. Ekj docht aun, woo kjenn wie eene himlische Utsicht haben, ooda hoolen en eene sea drocke Tiet. Du best een sea drocka Maun. Du hast dien ieejnet Jeschaft, best een Jeschaftsmaun. Doa es veschiedne Dinja hia en de Kjoakj. Ieeschtens een Elder en de Kjoakj, leidst de Prayer Team, de Jebädsteam un de Reedmoaken toom Befrieen Klaussen un veschiedne mea Dinja, diene ieejne Famielje. Du best een drocka Maun. Wäa haft am mol nich aun WhatsApp jeseenen? No, daut es eene aundre Froag. Hee es een drocka Maun. Un mank aul daut Drocken, woo kaust du ons Rot jäwen, aula, woo kjenn wie eene himlische Utsicht hoolen en dit aula? Oba de latste poa Wäakj, waut ekj hia jedocht, daut haft mie aunjespornt, selfst om bloos doa kjikjen, fa waut sie ekj hia, waut doo ekj hia, waut moakt dän Unjascheet un woo go ekj met mien Läwen om. Un een Dinkj, waut fa mie sea wichtich es, woo es mien Verhältnis met Jesus Christus? Soo, mien ieeschte Punkt es, wan wie nich Jesus Christus en ons Läwen haben, dan hab wie kjeene himmlische Utsecht. Wan du hia vondoag best un du hast Jesus Christus nich, un ekj to die von räd von eene himmlische Utsecht, well, doa es kjeene Utsecht fa die, wan du Jesus Christus nich en dien Läwen hast. Onen Jesus Christus em Läwen gonen, dan hab wie nich eene himmlische Utsecht. Ekj saj nich, daut doa nich eene Utsecht es fa ons, oba daut es nich eene himmlische Utsecht. Een poa Varsch, waut ekj doafäa, un ekj woa nich läsen wäajen Tiet haben, oba Lukas Kapitel 10, Varsch 38 bat 42, doa hab wie eene Jeschicht von Martha un Maria. Jesus kjemt met siene Jinja toop en de Staut nenn un Martha un Maria, dee nämen am opp. Un Maria jeit sikj bie Jesus siene Feet dol saten, un daut es daut ieeschte, waut wie von Maria hieren doonen, waut see deed. Soo, see haud äare Priorities, daut Jesus siene Tiet wia de ieeschte. Martha wia sea oppnomend un see meend goa schlajcht. See muak sikj drock om Jesus goot to bedeenen. Un ekj jleew, wan Jesus vondoag en ons Hus nenn kjeem, wie wudden aula wellen Jesus goot bedeenen. Oba wudd wie vemessen, waut Jesus fa ons to sajen haft, ooda waut Jesus fa ons haft, bloos wäajen wie soo drock sent met de Dinja, waut en onse irdische Welt aungonen, daut wie wudden vejäten von dän himmlischen Schutz, waut wie ver ons sitten haben un waut ons well Läwen aunräden. Soo, daut es een Dinkj, waut ekj junt wudd Moot toospräakjen. Wan jie eene himmlische Utsecht wellen haben, hat Jesus en jun Läwen un hat Jesus daut ieeschte en jun Läwen. Ekj weet, foaken, wan wie räden von daut ieeschte, dan räd wie, denkj wie aun Jelt, you know, ons ieeschtet Jelt saul Gott jejäft. Well, what about dän ieeschten Tiet, waut du zemorjes hast? Wäm jefst du dän ieeschten Tiet? Es daut daut ieeschte Bibel läsen un met Gott toop spenden, ooda es daut daut ieeschte WhatsApp Status, News, ekj weet nich von, waut es daut fa die? Soo, daut es een Punkt, waut ekj wudd wellen Moot toospräakjen. Prioritize dien Dach, daut du eene himmlische Utsecht hast von zemorjes aun. Daut tweede Dinkj, waut fa mie es, wan ekj derch eene schwoare Tiet go ooda waut, no Worship Music horchen, ooda wan wie aun Worship denkjen, dan noch väl deepa aus bloos Worship Music. Waut es diene Aunbädungstiet met Gott? Un daut kjenn wie derch dän gaunzen Dach doonen. Wie kjennen Worship Music horchen, wie kjennen een Jebädsläwen fieren derch dän Dach, waut ons met Gott connected helt. Un Worship es een grootet Thema, wua ekj vondoag nich waut deep nenn go, oba ekj spräakj die Moot too. Nemm eene Tiet fa Aunbädunk un horch no Gott sien Wuat, worship God through your day. Ekj jleew, daut halpt ons met eene himmlische Enstalunk haben. De Music in general, un waut wie horchen doonen, daut dreit derch ons Kopp derch. Soo, wan wie no Worship Music horchen, dan woa wie eene himmlische Enstalunk haben. Dredde Dinkj es, wua sent diene Treasures? Sent dee opp de Ieed? Un woo wie onse Treasures em Himmel kjennen kjrieen, daut es derch jehuarsom sennen met waut Gott ons aunvetruen deit opp de Ieed. Abraham wia 75 Joa oolt, wiels Gott am roopen deed, sien Launt to veloten un wua han gonen, wua Gott am wudd sajen, wua hee sull han gonen. Nu, ekj jleew, wan ekj vondoag wudd to de Elders sajen, you know what, ekj well näakjstet Joa nich en de Kjoakj sennen, wiels Gott, dee haft mie jeroopen, wua han to gonen, ekj weet nich mea wua han, oba ekj sie wajch. Ekj jleew, dee wudden mie noch aunkjikjen un sajen, like, waut jeit aun, nich? Oba daut sajcht mie, daut Abraham haud een Verhältnis met Gott, un wan Gott to am räden deed, hee twieweld nich äwa, aus daut Gott siene Stemm wia ooda nich. Hee kjand Gott un hee jinkj, wan daut uk onweetend wia, wua hee han jinkj. Wiels hee äwa 100 Joa oolt wia, dan fruach Gott am, no sienen Sän opfren. Un daut, waut wie hieren, es bloos näakjsten Dach, tiedich zemorjes, stunt hee opp un jinkj. Hee wia jehuarsom. Wan Gott am froagen deed, dan wia hee jehuarsom, krakjt nu waut de Task wia fa ons. Soo, wan wie wellen himmlische Treasures haben, wua invest wie ons Tiet en, un sent wie jehuarsom fa waut Gott ons froagen deit? Un foaken woat jesajcht, un daut es mien vieeda Punkt, waut sent onse himmlische Treasures hia opp de Ieed? Foaken woat jesajcht, fa aules waut wie schaufen doonen hia opp de Ieed, wie nämen nuscht met nom Himmel. Un I agree, daut es daut, onse irdische Dinja sent nich. Oba waut von dee Dinja, waut wie hia opp de Ieed met schaufen, woa wie em Himmel trafen? Un dan denkj ekj aun miene Famielje, ekj denkj aun miene Oabeida, met waut ekj toop schaufen doo, Ekj denkj aun de Menschen, aun miene clientes, waut ekj bedeenen doo. Ekj denkj aun dee, von wäm ekj mercancía kjeepen doo, refacciones un soo wieda. Woo behaundel ekj dee? Woo betol ekj dee? Woo vehaundel ekj met dee? Wäajen daut sent Menschen, waut ekj een Dach well em Himmel seenen. Ekj well miene Eewichkjeit met miene Kjinja toop deenen. Soo, wan ekj well eene himmlische Enstalunk haben derch mienen Dach, dan woa ekj motten waut Tiet rutnämen un met dee Menschen Tiet spenden, waut dicht bie to mie sent. Un waut een Dach kjennen met mie toop em Himmel sennen. Un ekj jleew, daut es een sea grootet Dinkj. Salomo, dee veloa siene Vision derch siene Tiet. Un opp Enj von sien Läwen säd hee, daut es aula meenungsloos. Gaunz, gaunz meenungsloos, like, werkjlich meenungsloos, sajcht hee, es daut Läwen jewast. Un wan wie nich ons Goal saten, wua wie han wellen em Läwen un waut wie wellen fa Treasures han em Himmel, un wie onen Jesus derch em Läwen gonen, dan woat daut Läwen opp een Dach sea, sea meenungsloos jewast sennen. Soo, kaust ons een kjlien bät nenkjikjen loten en dien Läwen perseenlich? Wua es de baste Tiet, wua du spendst met Gott? Waut fa Poat von Dach es daut? Woo deist daut, om daut du dicht aun Gott blifst un dit Vehältnis helst met am? Daut es de latste poa Joa es daut een Challenge jewast fa mie, wan tiedich oppstonen, fa entwäda wua een von onse Kjinja no de School deed, ooda daut. Oba ekj sie meist emma opp ver irjent wäa opp es. Soo meist emma wudd ekj em zemorjes een Stootje, lang nich emma soo lang, ooda soo deep es waut ekj wudd jleichen. Latste Moonat, dan hab ekj jieda Mol kunt, daut ekj tiedich zemorjes Jessica no de Oabeit fieed un dan wia ekj eene Stund auleen bie de Oabeit. Un aus ekj aunfunk en de Bäakja to schaufen, ooda waut ekj deed, oba bloos dän Tiet auleen han doa, Worship Music horchen un miene Tiet auleen han, daut es väl wieet jewast. I like that. Sea goot. Pastor John, dit Joa 2023 wia ons Wuat fausta Grunt. Un ons Fokus wia, daut wie wudden fausta Grunt buen fa ons Läwen, ons Gloowen. Un ekj denkj aun, wie läwen en eene Tiet, wua ekj maunchmol saj, daut es een information overload. Wie haben soo väl Information, waut wie kjrieen kjennen aun de Internet un YouTube un aule Sieden von aulewäajen kjenn wie horchen. Un soo, woo kjenn wie een stoakja Theologie hoolen, faust bliewen aun onsen Gloowen en eene Tiet, wua daut onsecha es? Woo välste Dach es et nu, waut de Kjrich es en Israel? 89? Weetst waut fa Dach daut es? 81, nich? Oktoba 7 fangt daut aun. Oktoba 7 fangt daut aun. Jo. Ekj jleew, daut sent 81 Doag. Un daut es een power struggle. Menschen, dee tweschen Lenda, dee wellen Krauft seenen to kjrieen. Un soo, woo doo wie daut fa ons en et niee Joa nengonen, en et Joa bloos eefach dise Theology un fausta Gloowen hoolen? Theology ooda Theologie. Jacob kaun mie nich sea goot lieden, doarom well hee, ekj saul von dit räden. Ekj kjikj daut no, waut daut meent, een Theologian. Ekj saj noch maunchmol, John es een Theologian, daut sajcht een Gottesgelehrter. Un hee es. Un soo, daut es wuarom wie dise Froag aun die haben, John. Jo, ekj weet. Theologie meent de Lia von Gott, ooda Gott studieren. Ekj laus latst een Schriewa, un dee säd, daut Gott well nich han, daut wie am studieren sellen, hee well han, wie sellen am kjanen. Un daut es eene haulwe Woarheit. Un eene jefäadelje haulwe Woarheit, wiels daut es een Dinkj, waut schrakjlich väl es en de Welt vondoag, wua wie no waut horchen, waut eene haulwe Woarheit es. Gott kjanen es sea, sea wichtich, oba du kaust Gott nich kjanen, wan du Gott nich, du kaust am nich kjanen, wan du am nich studieren deist, ooda wan du nich weetst, wäa hee es, ooda woo hee denkjt. Un soo, von de fief Gowen, waut Gott, ooda Jesus de Kjoakj jeef, ekj hab de Lieragow. Un soo mien Läwen es drieech. Un Liera es hinjaraun de Woarheit. Un soo, see aul maunchmol aunjeworden, jleew ekj, oba Paulus schrift aun Timotäus. Opp Plautdietsch sajcht et dit en 2. Timotäus 2, Varsch 15: Sie flietich, ooda strenj die aun, kjenn wie sajen, von Gott de Aunerkjanunk to kjrieen, daut du daut Woarheitswuat rajcht lieren deist, daut du die doamet nich schämen brukst. Na, ekj jleich dise Äwasatunk nich. Ekj hab jo meamol to junt jesajcht, daut de plautdietsche Äwasatunk, dee es met Lom opp soone Städen. Wan wie no de enjelsche Äwasatunk gonen, besonda met eldre Äwasatunk, soo aus King James ooda de American Standard ooda soone Äwasatungen, Dee räden von rightly dividing the word of truth. Wan jie no de Lutherbibel gonen, de Huachdietsche, dee sajcht uk, der richtig teile das Wort der Wahrheit. Soo, ekj well junt een bät vetalen, waut daut meent. Ooda, like, ekj jleew sea aun, daut wie kjrieen eene orrajchte Theologie, eenjemol eene orrajchte Lia von Gott, wan wie nich vestonen, de Bibel eneen to deelen. Nu, ekj weet, daut daut een jefäadlichet Dinkj, wan ekj daut saj, un sommje Menschen missvestonen daut meist emma. Oba wie wellen een bät kjikjen, waut von Aunfank en de Kjoakj passieed. Paulus, hee wia de Apostel to de Heiden. Soo opp siene ieeschte Missionsreis, hee jeit no de galatische Jäajent, jeft doa some Gleubje, jeft doa some Kjoakjen. Dan komen doa Juden von de Kjoakj en Jerusalem am hinjaraun, soo to sajen, ooda dee komen doa lota han, un dee lieren de Heiden, wan jie nich de Beschniedunk han, kjenn jie nich seelich woaren. Daut jeft een grooten Fight en de Kjoakj tweschen Paulus un dise Juden, un dee motten äwa däm no Jerusalem reisen, Aposteljeschicht 15, ooda uk Galatabreef, es wäajen daut jeschräwen. Oba hia es daut Dinkj. Dise Juden brochten de biblische Lia. De Beschniedunk es eene biblische Lia. Schrakjlich strenje Lia wia daut. Daut wia soone strenje Lia, daut wan see nich de Beschniedunk hauden, dan wort an ut Gott sien Volkj rutjerot. Dee wort eefach jesteenicht, like, dee musten doa rut. Daut wia eene sea strenje Lia. Soo daut selfstvestentlich, daut dise Juden nu met dee Lia kjeemen, wäajen daut wia bloos Poat von Gott sien Volkj. Daut wia Poat von Gott siene Lia. Daut wia nich waut, waut see sikj bloos ut dän Wint utjedocht hauden. Daut wia eefach Gott sien Wuat, un jie haben daut vondoag noch en june Bibel, wua Gott daut sea strenj väaschriewen deed. Daut es wua Gott sien Wuat rajcht uteneen deelen nenkjemt. Un soo de Juden, dee kunnen nich vestonen, daut daut Jesaz haud sien Zwakj jehaut, daut haud soo to sajen utjedeent en dän Senn. Un Jesus haud een nieen Bunt nenjebrocht. Paulus wia de Apostel to de Heiden. Un ekj hab junt foaken jesajcht, daut daut Evangelium to de Juden un to de Heiden es een bät veschieden. Daut sell jie nich orrajcht vestonen. Doamet meen ekj nich, daut de Erleesungsplon veschieden wia. Oba krakjt soon Dinkj aus Beschniedunk es een Dinkj, waut doa veschieden wia. Un doa sent noch eene gaunze Rieej aundre Dinja. Un soo wan Paulus to Timotäus sajcht, daut hee saul daut Wuat Gottes rajcht uteneen deelen, daut es wua hee von rät. Un ekj jleew, daut es sea, sea wichtich, wan jie no Galatabreef gonen, ekj woa de Varsch hia nich läsen, oba Paulus sajcht to de galatische Kjoakjen, daut wan jie dee Lia aunnämen von de Beschniedunk, dan sie jie unja een Fluch. Hee sajcht doa, daut wan irjentwäa eene aundre Lia brinjt, aus daut waut ekj junt jeprädicht hab, dee es unja een Fluch. Hee sajcht daut noch eemol, hee spält doa Mame. Weet jie, Mame sajcht Dinja tweemol, wan daut iernst es. Un soo hee sajcht, ekj saj noch eemol, wäa sest waut, daut kaun een Enjel vom Himmel sennen. Oba wan dee sest waut lieet, aus ekj junt jebrocht hab, dee es unja een Fluch. Waut hauden see jebrocht? See hauden daut Wuat Gottes jebrocht. Un weet jie, Jeschwista, daut mott wie vestonen, daut wie motten lieren, daut Wuat Gottes rajcht uteneen deelen. Wan doa sent some Dinja, ekj meen, ekj saj eenjemol, daut Wuat Gottes es, daut es gaunz Gott sien Wuat, oba daut es nuscht von daut no ons jeschräwen. Daut es Gott sien Wuat to de Menschen doa, na, wie sajen, daut es Gott sien Wuat fa ons vondoag, un daut es uk, oba wie motten dan onse Lia aunwenjen un dan noch lieren, to weeten, wanea rät daut, soo to sajen, to de Heiden un soo wieda. Un soo daut es eene sea lange Lia, eene sea groote Lia, oba wäajen miene Gow aus Liera, daut es, wua mie daut sea wichtich es. Noch een Dinkj, wua mie daut sea wichtich es, es, wan onse Welt es stormich. Un Jesus sajcht, wäa mien Wuat hieet un deit, dee woat stonen bliewen. Un soo, wan wie eene Theologie han, waut doa opp Jefeele jebut es, ooda opp Erfoarunk, daut woat beides veschwinjen. Daut es beides nich soont, waut doa woat bestonen, wan et woat steewen. Un soo, wan wie nich opp ons onverendalichen Gott jebut sent, un wie han nich opp Gott sien Wuat jebut, daut es mien jratste Besorjnis, wan ekj denkj aun dän Kjrich en Israel, wan ekj denkj aun daut vebreet sikj, un wie kjennen vondoag sajen, oh, daut es eene gaunze Welt, daut woat doa nich emma bliewen. Un soo, ea ooda lota woat et steewen, un dan woa wie motten weeten, opp waut wie jebut sent. Wie han noch een Varsch, daut kjemt ut dän Oolen Bunt, soo daut es really to Israel jesajcht. Oba ekj jleew, daut rät ons uk, daut sajcht, daut Graus vedrieecht un de Bloom vewalkjt, oba ons Gott sien Wuat blift emma stonen. Soo, waut wie ons motten froagen un waut ekj well lieren aus een Prädja, ekj wensch mie soo väl mol, daut ekj haud de Gow, toom derch een Bibelbuak lieren, daut et interessaunt wia. Ekj hab een poa Prädjasch jekjant em Läwen, waut dee Gow hauden. Un ekj hab an aul meamol jesajcht, daut wan ekj Meddachschlop hoolen well, dan stal ekj een Prädja aun. Un ekj doo jeweenlich soona, waut derch de Bibel lieet. Un dan kaun ekj fein schlopen. Oba ekj hab jelieet, ieescht emol enne School, wan eena een Test wull schriewen, must daut Buak bloos unja een Kjessen haben, dan wist du de Auntwuaten aule dän näakjsten Dach. Na, daut es waut. Oba mie es et wichtich, daut wie woaren een rajchten Gloowen haben. Ieeschtens, wäajen doa es een Fluch opp, wan wie nich haben. Bloos wan sikj daut fein feelt un mie jeit et scheen, daut kaun doano een Fluch sennen, wan daut stemt nich met Gott sien Wuat. Daut es schrakjlich sea wichtich, Lied. Väl wichtja aus wie foaken jleewen. Un daut tweede Dinkj es, wan et woat pusten, un du woascht motten entscheiden, aus du doot best ooda läwen, dan woascht du motten weeten, aun waut du jleefst. Nu, ekj well junt nich grulen ooda irjentwaut, oba onse Welt, dee dreit scheef. Onse Welt, dee stift. Un soo de Froag fa mie es, un de Froag, waut ekj junt well metjäwen un waut wie dit näakjste Joa uk wellen aun denkjen, daut es, waut es Graus un waut sent Bloomen? Un weet jie, wan wie de Bibel studieren, dan mott wie denkjen, daut hee rät foaken met Bildsproak. Hee rät hia nich von Graus un Bloomen. Hee rät hia von menschelje Dinja, Dinja, waut wie ons oppbuen un Dinja, wua wie ons groot met doonen un Dinja, wua wie ons opp veloten un Dinja, wua wie ons Läwen soo to sajen fa hanjäwen, daut woat vedreien. Oba Gott sien Wuat blift bestonen. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie Gott sien Wuat kjanen. Wie wellen een Vehältnis haben met Gott. Un weet jie, Theologie kaun waut schrakjlich träajet sennen. Un waut Jan Schriever säd, daut wie sellen nich Gott studieren, leewa Gott kjanen. Daut es sea Woarheit aun eene Sied, oba eene Läaj aun de aundre Sied. Un soo wie motten beides haben. Oba miene Oppgow aus jemaunt, waut Theologie interessieet un unjarechten deit un soo wieda, daut es, daut wie daut nich soo drieech hoolen, daut wie bloos Gott studieren un kjeen Vehältnis haben met am. Soo, daut kaun beid Wäaj gonen. Oba wan wie doaraun denkjen, daut wie Gott sien Wuat studieren un weet jie, aun Internet kjenn jie rein aules kjrieen vondoag dän Dach. Jieda Lia von de gaunz oajchste Lia bat something waut eene haulwe Woarheit es. Un de haulwe Woarheiten sent meist emma väl jefäadlicha aus gaunze Lies. Un soo, denkjt doaraun, wan jie no wäm horchen. Es daut actually biblisch? Ooda es daut bloos miene Jefeelen, waut daut jlikjen? Un soo mott wie väl oppaussen. Soo, wan wie Gott sien Wuat lieren, wan wie daut studieren, un waut miene Oppgow es, ekj well soo sea halpen aus ekj kaun, bät fa mie, daut ekj woa de Gow kjrieen, wan ekj jleew, ekj hab de Liera Gow, oba daut ekj uk woa kjennen derch een Bibelbuak prädjen, waut interessaunt es. Daut et nich too drieech es un daut jie aule tus bliewen. Un soo daut es een bät mien Goal fa näakjstet Joa, daut wie wellen dolla Bibel prädjen, nich soo sea bloos miene Ideas ooda soo waut. Soo, ekj weet nich. Sea goot, dankscheen, John. Sea fein. I like that. Ekj jleich daut, daut du sajchst, daut kjemt uk trigj wada, daut wie een Vehältnis haben met Gott. Numma eent, daut wie am kjanen un een Vehältnis haben. Un daut wie siene Stemm woaren hieren, daut wie am nich bloos woaren hieren, kjanen. Un soo, ekj jleich daut sea. Fernando, no die. Een Dinkj, waut Dach fa Dach ver onse Uagen es un onse Henj, daut es Jelt. Du best een Guy, waut Nummasch jleicht. Du best een Jeschaftsmaun, hast mearere Jeschafta, du schaufst met Nummasch, du schaufst met Budgets un Cashflow Projections. Wie doonen daut en een Jeschaft. Ekj weet, du deist daut toom kjikjen, woo woat daut utkomen met daut Jelt. Wie doonen daut fa de Kjoakj, de Elders saten een Budget fa de Kjoakj met de Ennom, met daut Jelt. Un soo, ekj weet, die interessieet daut. Waut kaust du ons sajen, to ons aus Famieljes, woo wichtich es daut, daut wie en ons Heim een Budget haben, daut wie uk en nieet Joa nenkjikjen met een Plon, met Nummasch? Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie een Plon haben. Un wan wie räden von Budgets, een aundret Wuat daut es, een Plon moaken. Un ekj jleew, een Plon moaken es väl mea aus bloos Nummasch. Mie interessieren Nummasch un ekj wudd aulawäajen jleichen eene Numma bie to saten. Oba eenjemol dan sent doa Trubbels, ooda doa sent Jeläajenheiten, ooda doa sent veschiedne Dinja, waut wie motten doonen, wua wie nich kjennen Numma bie doonen, oba wie motten doa een Plon bie doonen. Un ekj jleew, wan wie vestonen, een Plon to moaken fa ons Joa, ooda fa ons Jelt, ooda fa onse Ennom, fa waut emma daut es, dän Plon halpt ons uk uttoläwen, wan ons irjent aundre Trubbels ooda Jeläajenheiten komen dan aus bloos Nummasch, ooda bloos Jelt. Un oba ekj lieed von ea noch junk aul, daut wan doa een Plon es, dan haft Gott waut hee säajnen kaun. Wan ekj bloos eene ladje Doos sie un ekj bäd to Gott un saj: "Ekj well daut doonen waut du west, ekj well daut doonen waut du west." Un oba ekj sie gaunz ladich, ekj feeld mie soo, aus ekj daut lieed, daut, na, Gott haft nuscht waut hee säajnen kaun, wiels doa es kjeen Plon. Bat ekj ieescht een Plon moak un saj: "Dit es waut ekj well doonen." Un Spricha, dee sajcht ons daut, wie kjennen een Plon moaken, oba Gott woat entscheiden, woo dee woat utfaulen. Un wan wie een Plon moaken doonen, dan kaun Gott daut säajnen. Wie kjennen een sea onrealistischa Plon moaken, oba dan mott wie uk weeten, daut wie sea onrealistische Dinja woaren motten doonen. Un soo wie wellen ons daut to doonen. Sea välmols een Budget moaken fa ons Heim, ooda fa een Dinkj waut wie wellen doonen. Un wie kjrieen bloos 10.000 nenn, oba wie moaken een Plon om 20.000 brucken. Waut woa wie motten doonen, om daut wie dan uk woaren 20.000 nenn kjrieen? Un doa sent wie sea foaken goanich reed fa, om daut soo to doonen. Ekj un miene Fru, wie haben von Aunfank aun emma proowt een Budget to moaken. Daut haft nich emma jlikj fein jeschauft. Aus wie aunfangen deeden met daut, dan, wiels mie daut interessieren deed, ekj wull weeten krakjt woo väl Gallon Malkj wie jekoft hauden en een Joa. Un ekj wull weeten woo väl Kilo Zocka daut haud jebrukt. Un ekj wull rein aules en aule kjliene Details wull ekj daut weeten. Daut es nich soo aus miene Fru es, daut schauft nich fa äa soo daut. Un daut haft välmols, wan wie ons jäajenäwa komen deeden, ooda een bät opp de Teeen staupen deeden, daut haud sea välmols to doonen met Jelt. Un daut haud, wiels ekj haud eene Erwartung von daut, waut miene Fru goanich nokomen kunn, wäajen äa Character es nich soo daut. Un wie musten äwa de Joaren, wie deeden aulawäajen emma een bät tweaking, wie jinjen von Apps brucken no Quarks han, no veschiedne Dinja, waut wie jeprooft han. Un äwa de Tiet fungen wie daut aun een kjlien bät bäta to moaken, daut daut fa ons schaufen deed. Un daut baste schauft, wan ekj must biejäwen aun some von de Dinja, daut daut uk fa miene Fru schaufen deed. Un daut wie, dit Jelt ha wie toom Äten kjeepen. Un woo väl du kjafst un waut emma, daut krakjt endoont. Bloos, daut doa een Plon wia, woo wie daut wudden doonen, woo de Details doabennen aula wieren, dee kunnen jieda Wäakj endren. Ooda daut kunn veschieden sennen. Un wan see weinja enkjeepen deed fa Äten un see hilt doa soo 1000 Peso äwa un see kjeem näakjsten Dach met een Poa Schoo no Hus, daut es uk okay. Un doa sent, daut sent Dinja, waut ekj must mie met lieren. Un oba mank dit, daut aula ha ekj mie soo foaken must soo deemootjen. Un woo een Budget to doonen. Un ekj frei mie vondoag, daut daut väl, väl bäta schaufen deit. Un wie sent noch emma doa toom lieren. Soo een Budget moaken un een Plon moaken, daut schauft väl bäta, wan de Ennom no hecht jeit. Fa väle Menschen, 2024 woat daut veleicht meenen, some Ajustes moaken, veleicht some Läwensstiel een bät endren. Veleicht enne Städ daut de Ennom woat nopp gonen, woat dee veleicht rauf gonen. Un daut woat et maunchmol kaun interessaunt woaren, woo daut wie daut dan enstalen. Wan een Budget enstalen, weet wie, wan et no hecht jeit, daut es leicht, dan daut wie daut wua han. Wan et doa nich es, waut woa wie nu aula rutnämen, waut wie nich brucken toom Läwen? Wan de Priesen sent nopp jegonen, Inflation es nopp jegonen, some sent daut Dinja. Soo, waut hast du fa Rot fa daut? Soo, Numma eent, striet junt nich. Wäajen Jelt es daut Numma eent Dinkj, wuarom Couples uteneen gonen doonen. Een Budget, ooda een Inflation, ooda een Ennom, ooda nich een Ennom, ooda waut emma. Daut saul daut niemols wieet sennen, toom ons strieden. Oba daut es dan uk wichtich, daut wie een Plon doa soo met moaken doonen, daut wie, wan wie daut weeten, daut dit haft nu jeendat, dan woa wie doa waut motten met doonen. Un oba wan jie doa von väaren aun nenn gonen doonen un daut bewusst sennen, ekj woa mie wäajen dit woa wie ons nich strieden. Wie sent, ekj un miene Fru han noch mol aun Stool jesat un han jesajcht, wie sent beid groot, nich soo? Jo, okay. Dan woa wie ons nich strieden met dit. Wäajens ea, wan wie von dise Sachen räden deeden, dan ha wie ons noch mol jesträden. Un dan muak wie daut kloa, ea wie äwahaupt aunfangen deeden. Un wan ekj met daut oppkomen deed, dan wist miene Fru aul, okay, von woo well dee nu krakjt räden? Un see haft daut to mie uk jedonen. Oba wie säden ons ver daut, sent wie aul beid groot? Jo, wie sent. Okay, dan woa wie ons nich strieden äwa dit. Un dan must wie bloos de Koaten opp dän Desch lajen, waut doa werkjlich sent. Un dan von daut räden un seenen, woo woa wie daut moaken schaufen. Een Budget, wan wie ons een Plon jemoakt han, besondasch en een Heim. Du kaust doa nopp kjikjen, na, wie han soo väl fa Äten, soo väl fa daut Fieabill, soo väl fa Gas un soo väl fa waut emma de Bills aula sent. De Froag es sea välmols, es doa irjent eent onneedich benn? Aulsoo, es dit werkjlich oajch? Es doa irjentwaut, waut ekj saul aundasch doonen? No, daut es emma nä. Daut es aula rajcht. Oba wan de Ennom nich doa es, dan meent daut, daut wie motten dit Rajchte nu noch vebätren. Wie motten seenen, woo woa wie daut moaken schaufen. Un du rätst von Inflation, daut jeit nopp, ooda daut, de Inflation meent, daut Jelt woat weinja wieet. Un oba ons Präsident, dee deed dise Wäakj bekaunt jäwen, daut ons Peso wia mea wieet jeworden, wäajens, well, jäajen dän Dolla, dan sitt daut soo, de Peso es mea wieet jeworden. Oba wan du met Pesos deist ne Gallon Malkj kjeepen, ooda Zocka kjeepen, ooda Tortillas kjeepen, ooda waut emma fa Ätwoa kjeepen, dan es ons Jelt vondoag weinja wieet jeworden. Wäajens de Inflation dit Joa wia een 8 Prozent, een bät äwa een 8 Prozent, daut es waut offiziell rutjejäft woat. Dit Joa weet ekj noch nich krakjt, waut daut jewast sent, soo aus 2023, oba ekj jleew, woat een bät äwa een 5 Prozent sennen. Oba lokalmente kaun daut gaunz aundasch sennen. Wäajens Ruben Dyck, Pastor von Blumenau, hee schekjt ons meamol eene List ver. Eemol dit Joa deit hee eene List äwagonen un de Priesen noseenen. Un doa sent bloos, ekj deed äwakjikjen, waut es doa. Un toom Biespel, Malkj, krakjt eene haulwe Gallon Malkj von Lala, wia daut. Daut es een 8 Prozent, waut doa es noppjegonen. Coca-Cola, toom Biespel, es een 16 Prozent noppjegonen. Un wie motten daut dan eensjemol wäajen. Waut es wichtja to kjeepen? Es Coca nu wichtich to kjeepen, ooda es Malkj wichtich to kjeepen? Ooda waut doo wie nu krakjt? Un mank high inflation, wie sent jrod derch Covid un wie grulden ons fa Covid. Waut woat nu passieren? Waut es Covid? Un wie hauden een bät Angst, wudd aula raufgonen. Un met de mieeschte Jeschaftsmana, waut ekj jerät hab, dee sajen aula, Covid, daut es nich soon bätret jewast fa Jeschaft aus Covid, wäajen daut jinkj bloos aula nopp, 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 nopp. Un oba 2023 es fa väle jewast, daut daut wada, nu fangt daut wada sikj aun uttoglikjen. Nu es daut nich bloos nopp, nopp, nopp. Wäajens, krakjt dan, woo huach Inflation es, oba wan miene Ennom bloos noch een hechra Prozent mea es, dan bodat je daut uk aula nich. Un oba dit Joa nu fangen Menschen aun to kjikjen, woo woa wie dit moaken doonen? Soo, woo moak wie daut schaufen? Ekj selfst ran en miere Challenges nenn. Woo woa ekj dit nu doonen? Waut es mien näakjsta Punkt? Soo, woo woa ekj dit nu aunstalen? Un mank daut, ekj jinkj to Gott un ekj säd to am, soo, wies mie, waut saul ekj doonen? Un ekj jleew, wan ekj een Plon moak, daut Gott deit mien Plon vebätren. Wan hee sajcht, wie kjennen een Plon moaken, hee woat entscheiden, woo dee woat utfaulen, nich? Un mank daut, välmols woat ons Plon een bät trajchtjedreit un wiest Gott ons, kjikj mol. Soo, dien Hoat veleicht een bät to endren, diene Enstalunk, ooda waut emma. Un soo, ekj kjeem bie Psalm 24 un daut räd to mie sea lud. Ekj jleew, Gott sad dän to de rajchte Tiet en mien Läwen nenn. Un ekj jleew, daut hee rät to väle von junt, wan nich to aulem, met dit. Un daut sajcht en Varsch 1: De Ieed es dän Harn siene un uk aules, waut doa bennen es, de Welt un aul dee, waut doa bennen wonen. Soo, miene Fru un miene Kjinja, mien Hus, mien Jeschaft, onse Ennom, ons, waut emma wie aules met dreemen doonen, even miene Plons, daut sent dän Harn siene. Un waut meent daut? Wäajen daut docht opp eemol soo rut. Un daut säd, okay, ekj woa mie bieejen ver die, wäajens aules, waut ekj hia hab, daut es dient. De Welt, dee es, daut es dient. Un dan Varsch 3 sajcht: Wäa doaf opp dän Harn sien Boajch nopp stieen? Un wäa doaf en siene heilje Städ stonen? Wäa kaun? Varsch 4 jeft ons de Auntwuat un daut sajcht: Wäa onschuldje Henj haft un een reinet Hoat haft, wäa met siene Seel nich aun Aufjetta henjt un nich faulsch schwieren deit. Un daut rät to mie. Daut sajcht, wan ekj aun Jelt denkjen doo, aun een Plon moaken denkjen doo, un doa sent Dinja, waut wie nu jrods motten enstalen. Soo aus waut wie ea bloos, na, daut woat aul komen, wäajen daut wia aul, daut haft bloos nopp, nu doonen Dinja sikj een bät aula utjlikjen woaren. Nu mott wie oppaussen, waut wie doa doonen. Un soo, aun daut jedocht, wan wie ieescht unja Druck jestalt woaren, daut es wan ons jeprooft woat, ooda daut es wan daut rutkjemt, waut es en onse Henj, ooda waut es en ons Hoat. Un Gott sajcht, krakjt endoont waut, dit es mient hia soo. Bie die ver mie. Un ekj woa daut dien Plon säajnen. Bloos, hool diene Henj rein. Doo nich diene Henj schwiensch moaken ooda schuldich moaken. Wäajen daut es soo leicht von, na, von doa woa ekj nu een bät nämen, toom hia, dan daut ekj dan mient betolen, dan hia soo. Weetst du, waut ekj meen? Daut es soo leicht, daut wie kjennen, daut woat kjeena nervös woaren. Oba hool diene Henj rein un hool dien Hoat rein. Daut es waut, waut Gott sajcht. Un dan Varsch 5, un doa kjemt daut Scheene von disen Gaunzen. Un hee sajcht: Dee saul dän Harn sien Säajen kjrieen. Soo Gott vesprakjt doaropp een Säajen, daut wan wie onse Henj onschuldich hoolen un wie ons Hoat rein hoolen, dan woat hee ons säajnen. Hee sajcht: Dee saul von dän Harn een Säajen kjrieen, un Gott, sien Heilaunt, woat am jerajcht spräakjen. Soo ons Jelt hia soo es nich daut wichtje Poat. De Eewichkjeit es een wichtjet Poat. Met ons Jelt kjenn wie hia soo ons Schaza kjeepen. Oba wie kjennen uk met ons Jelt Schaza em Himmel kjrieen. Un ekj jleew, waut Albert sajen deed, daut some von dee Schaza, waut wie hia soo aul haben, daut sent onse Famieljes. Un dee woaren em Himmel uk sennen. Un soo, woo wie woaren hia met daut omgonen, daut moakt een grooten Unjascheet. Varsch 10 sajcht: Wäa es dis Ierenkjennich? Daut es de Har, dee aules rejieet. Dee es de Ierenkjennich. Un soo, mien Wuat wudd bloos sennen fa 2024, wan wie bloos onse Henj onschuldich hoolen, dee rein hoolen un ons Hoat rein hoolen. Met de Plons, waut wie moaken doonen, kloa sennen, wie moaken disen Plon. Un Gott woat dän säajnen, oba ekj sie nich wellens fa mienen Plon vom Wajch rauf to gonen un doa sent schwiensche Dinja to doonen, toom daut ekj woa mien Säajen, ooda mien Plon erreichen kjennen. Wie haben een Plon un wie wellen dän soo doonen, aus waut Gott ons sajcht, waut wie dän sellen doonen. Sea goot. Välmol dankscheen, Fernando. Ekj hop, junt haft daut Moot jejäft un Ensecht jejäft. Some Dinja, waut hee doa jesajcht haft. Ekj hop, jie nämen waut met daut no Hus un kjennen daut aunwenjen. Ekj well junt hia een poa Dinja sajen, waut de Wuat es fa 2024, fa Läwenswota. 2023 haft väl Dinja veendat. Väle Dinja haben jeendat en jun Läwen un ons aule Läwens haben Dinja veendat. Een Dinkj, waut nich endat, daut es, daut Jesus, dee endat nich. Hebräa sajcht, Jesus, dee blift deselwja, jistren, vondoag un en aule Eewichkjeit. Hee es dee, waut emma bliewen. Un fa 2024 es ons Wuat: Fercht die nich. Fercht die nich. Dit es, wua wie woaren aun jefokust sennen fa dit Joa. Un woaren doa mea von daut hia gaunz derch em Joa. De Varsch von daut kjemt ut Jesaja 41:10. Enjst die nich, wiels ekj sie met die. Fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken, ekj woa die halpen, ekj woa die met miene rajchte Haunt woa ekj die hoolen. Daut es ons Wuat fa Läwenswota fa 2024. Fercht die nich. Un soo, aus ekj to de Elders daut Wuat säd, dan kjeem doa some Froagen un waut denkjst du un waut hast du jehieet? Un ekj säd, ekj denkj nich soo sea, waut ekj hieed, waut Gott mie säd, es nich soo sea, daut wie sellen nich bloos aula wua en eene Akj setten un Angst haben. Daut uk nich. Oba ekj denkj aun daut en 2024 well wie verwoats gonen un veleicht de näakjste Stoop nämen, wua wie aul lang haben väajeluat, haben ons daut veleicht bloos nich gaunz jewoacht en ons perseenlichet Läwen, ooda en ons Jeschaft, ooda en onse Farmarie, Dinja, waut ons trigjhoolen, veleicht Forcht von Menschen, waut ons trigjhelt. Un ekj jleew, daut 2024 es een Joa, wua wie woaren verwoats gonen, nich en Angst läwen, veleicht eene Oabeit, Endanis en diene Oabeit, veleicht eene Oabeit, niee Oabeit, waut du west aunfangen, hast aul de Plons foadich, oba weetst die daut bloos nich gaunz. Un 2024 es een Joa, wua wie bloos well no daut kjikjen, sajen, fercht die nich, well wie eefach verwoats gonen. Ekj saj nich met dit, daut wie wellen onweis läwen un nu bloos gonen un onweise Dinja doonen. Daut es nich, waut ekj saj. Ekj jleew, wie wellen verwoats gonen met sea weise Dinja doonen un oba verwoats gonen onen Angst. Nich en Angst läwen. Väle Menschen läwen en Angst. Waut woat et jäwen? Waut es daut näakjste? Waut dan? Un waut dan? Un ons Wuat es, fercht die nich. Un een grootet Dinkj, waut ekj jleew, waut wie aus Kjoakj kjennen doonen, waut wie aunwenjen kjennen, daut es, daut wie nich woaren Angst haben, von Jesus to räden. Menschen rom ons, dee woaren ons kjikjen un sajen: "Waut hast du? Ekj well daut jlikje, waut du hast." Un daut wie nich woaren Angst haben, trigjhoolen, bloos nich ons woagen, von Jesus to vetalen. Veleicht de Oabeida, met de Oabeida, waut wie toop schaufen doonen. Een aundret Dinkj, waut ekj aun denkj, es, daut wie nich woaren Angst haben, om Gott to vetruen. Ekj jleew, some von ons, wie läwen nich gaunz voll opp fa Gott, wan wie haben Angst, daut hee woat ons opp eemol faul loten, daut hee woat doch nich derchkomen fa ons, ooda hee woat doch nich de Dinja doonen. Wie haben bloos nich gaunz Vetruen. Wie motten uk noch aules vesieekjen to halpen, met to halpen, wan, waut dan, wan Gott nich sien Poat woat doonen. Un 2024 es een Joa von nich en Angst läwen, Angst die nich. Bloos eefach Gott vetruen un verwoats to gonen. Onse Vision fa Läwenswota blift, daut wie Gott leewen un Menschen deenen, endäm daut wie woaren Menschen halpen un leiden, toom gaunz hanjäwende Nofolja woaren hia un uk waut ons seenen online. Un soo, ekj sie sea excited fa 2024, besonda de ieeschte Moonat, ieeschte poa Moonat Dinja, waut doa oppkomen. Wie haben Bäden un Fausten, waut doa oppkomen. Doa sent Eentklaussen fa de Ehe, wua wie wellen investieren. Soo aule Lied, doa kjemt waut opp fa junt, Waussen-Klaussen. Wie wellen wada eene Leida-Conference doonen, toom aundre Kjoakjen Leida halpen un an bloos Moot toospräakjen. Wie haben veschiedne Dinja, waut wie jeplont haben fa de Jugend. Fa de Jugend es een gaunzet Programm, waut aunfangt to schaufen met Jinjaschoft, Discipleship, un fa de Kjinja. Un soo aus Pastor John aul säd, hee haft sikj aul sea reed jemoakt. Hee kaun aul meist luren, daut hee kaun aun stage komen, wada prädjen. John un ekj beid, wie haben some Bootschoften aul reed, waut wie wellen prädjen en 2024. Un wie jleewen, Gott haft ons dise Bootschoften jejäft un daut Wuat jejäft. Un soo, wie sent bloos excited fa daut. Ekj sie uk sea excited fa daut Mea fa Jesus Project. Daut woat en fuaz em nieen Joa, woat daut uk wieda dreien met daut niee Jebied un daut wie kjennen mea Rum moaken un bloos mea doonen fa Jesus. Un soo, 2. Timotäus sajcht, daut Gott haft ons nich een Jeist jejäft von Forcht, waut ons forchtsam moakt, waut ons eefach bloos Angst moakt. Daut es nich een Jeist, waut von Gott kjemt. Hee haft ons een Jeist jejäft von Leew un von Krauft un een Jeist, waut ons woat halpen, ons selfst to beharschen. Un soo 2024 well wie eefach bloos ons hanjäwen, sajen: "Gott, ekj vetru opp die, ekj hab nich mea Angst, dit hab ekj aul lang wult doonen, ekj vetru die, ekj go verwoats." Waut emma de Plons sent, waut du moakst, lein daut opp met waut Gott haft fa die un dan nich en Angst läwen. Well wie nich en Angst läwen 2024. Soo aus John von räd, doa sent Dinja, waut en de Welt aungonen, Kjrich un veschiedne Dinja. Un oba waut wie kjennen doonen, es ons Vetruen opp Gott saten un nich en Angst läwen. Un soo daut es ons Wuat fa 2024. Lota woa wie mea hieren von daut. Wie woaren daut hia es dit soo toomoaken. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Un ekj wudd jleichen, wan de Elders wudden bloos een Säajen spräakjen äwa junt. Un soo, jie kjennen daut bloos eefach aunnämen, daut Wuat, waut see haben fa junt, daut Jebäd, waut see haben fa junt. Wie woaren bie Pastor John aunfangen. Un jie kjennen bloos eefach june Hoaten, june Jedanken opmoaken un bloos disen Säajen kjrieen, waut wie haben fa junt. Soo, wie woaren bie John aunfangen, ekj woa opphieren. Un soo, woa wie en Jebäd nengonen. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du met ons best. Wie danken die, daut du hast ons dien Wuat jejäft. Un Herr, wie weeten goot, daut wan wie bloos studieren un nich een Verhältnis haben, daut es nich rajcht. Oba bloos opp Jefeele ooda Erfoarunk buen, daut woat nich derchdroagen. Un ekj bäd, daut du ons woascht halpen dien Wuat rajcht vestonen, du ons woascht halpen, nich bloos daut to lieren un vestonen, oba uttoläwen. Wan daut, sajchst du, daut es opp Steen jebut un daut woat bestonen, wan de Storm pust un de Räajen kjemt, dan woat daut Hus stonen bliewen. Un ekj weet, daut wie dee Sort Theologie woaren haben, waut doa opp Steen jebut es. Ekj bäd en dienen Nomen. Amen. Himmlischa Voda, ekj saj die Dank fa disen wundavollen Owent. Herr, ekj saj die Dank fa diene Leew un fa diene Jnod. Herr, ekj saj die Dank fa daut Joa, waut du ons hast derchjefieet. Un Herr, wie kjikjen verwoats no daut niee Joa. Herr, ekj bäd fa een jieda Businessmaun un jieda Farma, waut hia vondoag es, waut doa een Business rannen deit, ooda eene gaunze Farmarie rannen deit. Herr, ekj froag, daut du an woascht Weisheit jäwen, Krauft, Moot un Freidichkjeit en daut niee Joa nenn to gonen. Krakjt nu, waut dit Joa haft hinjaloten. Herr, ekj bäd, daut see woaren kjennen met niee Hopninj. Un daut see woaren kjennen äare valores, waut see haben en äare Businesses, opp äare Farm, daut see kjennen äare Oabeida dee metdeelen un daut dee woaren weeten, fa waut see stonen un fa waut see äa Läwen doonen un fa waut see äa Business rannen doonen. Herr, ekj bäd, daut du woascht met de Oabeida sennen, waut hia dit vondoag sent, waut doa fa aundre Menschen schaufen doonen, daut dee woaren kjennen tru sennen bie de Oabeit, waut see doonen. Un Herr, ekj froag, daut du an säajnen woascht un daut du woascht met an gonen. Herr, ekj bäd fa jieda Dad, fa jieda Mame, waut hia dit es, waut Kjinja raisen deit. Herr, ekj froag bloos, daut du de Famieljes säajnen woascht. Un Herr, ekj bäd, daut wie woaren noda komen aus eene Kjoakj, aus Famielje. Un daut wie kjennen enstonen fa dise Comunidad un een Unjascheet moaken fa dien Himmelrikj. Voda em Himmel, dankscheen fa dise Kjoakj, dankscheen fa de Famieljes en dise Kjoakj. Wie sent voll von junge Famieljes. Wie haben hia Grootasch met Kjinja, waut doa Kjinja haben. Un ekj dank die bloos fa, daut es eene schmocke Grupp, waut wie hia haben. Gott, daut sent diene Kjinja. Miene Kjinja sent diene Kjinja. Un dise gaunze Kjoakj sent diene Kjinja. Un Gott, wie brinjen dee ver die vondoag. Ekj froag bloos, daut du woascht de Famieljes säajnen. Ekj bäd, daut wie woaren stoakje Famieljes haben. Ekj bäd, daut dee, waut doa een Voda sent en de Famielje, ekj bäd, daut see woaren kjennen Lierasch sennen, daut see woaren kjennen enflussen fa äare Kjinja, fa Generationen to komen. Ekj bäd bloos, daut de Mames woaren Jeduld haben, daut see nich woaren oppjäwen, mank välen Stress, waut Kjinja kjennen brinjen. Ekj bäd bloos een Säajen äwa onse Ehes. Ekj bäd, daut see woaren stoakj sennen un daut onse Omjäwunk woat wausen derch stoakje Ehes. Gott, ekj froag bloos een gaunz besondra Säajen uk äwa de Kjinja. Ekj bäd, daut see woaren die aunnämen, daut see woaren die deenen, daut see woaren wellen hieren von die, daut see woaren no de Elren horchen un see woaren dien Wuat derch an kjrieen un vestonen. Dankscheen noch eemol fa ons säajnen, fa soo väl Famieljes aus waut wie hia haben, en Jesus sienen Nomen. Gott, ekj dank die fa de gaunze Lebenswasser Famielje. Ekj dank die fa de Gowen, waut du hast jejäft en dise Kjoakj, fa aule Menschen, waut hia nenkomen derch dise Däa, uk de Menschen, waut ons kjikjen online. Ekj froag bloos, Gott, daut du de Lebenswasser Famielje hia, waut hia sent, an bloos woascht beschitzen, du woascht an Jesundheit schenkjen en 2024, du woascht de Dads de Weisheit jäwen, ooda de Leida em Heim, wan et eene Single Mom es. Ekj bäd äwa an uk, daut see woaren Weisheit haben to leiden un bloos verwoats to gonen un een Joa nenn to gonen onen Angst, daut wie ons bloos woaren opp die vetruen. Gott, ekj dank die fa dän fasten Grunt, waut wie haben kunnen kjikjen en 2023 un ons Gloowen buen un daut wie fausthoolen aun daut. Un soo ekj froag bloos, Gott, daut du woascht dise gaunze Lebenswasser Famielje säajnen un dicht bie sennen un Weisheit jäwen un Leew schenkjen, eena fa dän aundren, en de Kjoakj, buta de Kjoakj, un daut wie bloos woaren een Licht sennen to de Menschen, waut rom ons sent, Hopninj jäwen to de Menschen, waut rom ons sent, un daut wie bloos woaren verwoats gonen, nich Angst to haben, om von die to vetalen, Jeschicht to vetalen, waut du hast en ons Läwen jedonen, un daut mea Menschen woaren kjennen die kjanen lieren un bloos woaren een Vehältnis haben met die. Dankscheen, Gott, fa dise Jeläajenheit, waut wie haben. Wie froagen bloos dien Säajen opp 2024 fa Lebenswasser Kjoakj. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Amen. Wie woaren de Elders eene Haunt jäwen. Dankscheen, Elders, fa Plauz sennen hia. Ekj kaun bloos krakjt doa stonen bliewen. Wie woaren noch een poa mea Leeda sinjen. Un soo ekj wudd bloos froagen, daut jie bloos loosloten un Gott lowen un priesen en de näakjste poa Leeda. Un dan sent wie derch. Soo, wie woaren Gott lowen em Jesank. the surface. You're coming into focus. We're going back to the basics. The glory of your face is the reason why we do this. The winds of worship blowing, the doors of heaven open. Jesus, you're at the center. Lord, help us to remember the reason why we do this. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. Always has been, always will be, all about you, all about you. Our priorities are changing. We remember why you made us. Yeah, we're all sons and daughters, just dancing with our Father. It's not that complicated. Yes, it's all about you. Yes, it's all about you. Always has been, always will be, all about you, all about you. Yes, it's all about you. Jesus, it's all about you. Always has been, always will be, all about you, all about you. Every story of impossible miracles, it's all about you. Every story of a prodigal coming home, it's all about you. Every story of revival I know, it's all about you. Your kingdom's all about lives changed, empty graves. It's all about you. Every story of impossible miracles, it's all about you. Every story of a prodigal coming home, it's all about you. Every story of revival I know, it's all about Met dit Leet well wie 2023 aufschluten. Lot ons freien en Gott sien Hus vondoag. Daut es eene goode Tiet, waut wie kjennen toop haben. Wie sinjen to däm Gott, dee es. Wie sinjen to däm Gott, dee woat fa eewich sennen. Moakt Jefenkjnisdäaren op, hee muak een Wajch derch daut Mäa. Mien Gott, hee haft dän Kaumf jewonnen. Daut Fräd em Harn sien Hus, daut Fräd em Harn sien Hus vondoag. Wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz, daut Fräd em Harn sien Hus. Daut jo es Gott en dise Städ. Wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz. Oh, oh, oh. Wie sinjen dän Prinz. Wie sinjen to däm Gott, dee rät. Wie sinjen to däm Gott, dee rät. Wie sinjen to däm Gott, dee emma mea doonen woat. Un hee hunk doa aun daut Kjriez. Un hee stunt opp ut daut Grauf. Mien Gott, hee haft noch scheena Wajch. Daut Fräd em Harn sien Hus, daut Fräd em Harn sien Hus vondoag. Wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz, daut Fräd em Harn sien Hus. Daut jo es Gott en dise Städ. Wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz. Wie wieren Prachasch, wie sent hia kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft, no dän Harn sien Hus jeschekjt. Wie wieren Prachasch, wie sent hia kjennichlich. Wie wieren Jefangene, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft, no dän Harn sien Hus jeschekjt. Daut Fräd em Harn sien Hus, daut Fräd em Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Hool daut opp. Wie sinjen dän Prinz, daut Fräd em Harn sien Hus. Daut jo es Gott en dise Städ. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz, daut Fräd em Harn sien Hus. Daut Fräd em Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz, daut Fräd em Harn sien Hus. Daut jo es Gott en dise Städ. Wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Prinz. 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 Un met daut es daut Enj. Happy New Year's! Dankscheen fa rutkomen, frooet nieet Joa. Mucht Gott met junt sennen äwa daut niee Joa. Hat eene goode Tiet, wan jie veloten doonen. Dankscheen fa rutkomen vondoag. Wäarent jie rutgonen, doa es Konfetti doa to henjen, aulawäajen. Dankscheen fa hia sennen. Wie woaren em Korten, woa wie de Däaren toomoaken, soo wie loden junt bloos en. Foat no Hus. Hat eene Tiet met june Famielje, met june Frind. Leeft junt unjarenaunda. Gott sajcht, leeft junt unjarenaunda. Soo met daut, jie sent entloten. Happy New Year's.